أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 63 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya, u d dders wis sebɛa di ḥalaqat laxlaq lislamiyya, u d lǧuz amezwaru di mewḍuɛ ṣṣebr. Ṣṣebr, Allah ɣaleb, ur zmireɣ ad s-fkeɣ yiwen dders. Meqqar sin. Msefham. Ṣafi, mačči d ayen d bnadem deg yiwen, ad t-nebḍu f sin yeḥricen. Aḥric amezwaru ass-a, lǧuz al-awwal, aḥric wis sin, ma irḍa Rebbi subḥanu, di dders wayeḍ. Ṣṣebr d yiwen n wawal ɛzizen aṭas, yelha, yecbeḥ. Imdanen ttweṣṣin iman-nsen, ttweṣṣin wiyaḍ ṣṣber. Qqaren-ak ṣṣber d aḥbib n Rebbi. Daɣ qqaren zik imɣaren, mi d-iffeɣ ṣṣbeḥ, ad s-inin a Rebbi, efk-aɣ kada wa kada n ṣṣber. Ṭalaben, ssuturen Rebbi subḥanu bac ad sen-ifk ṣṣber. Ayen, axaṭer d aɛwin, zadun fi ṭṭariq. D aɛwin n ubrid. Lɛebd ma yella ur yewwi ara aɛwin n ṣṣber, terwi fell-as. Ayɣer terwi fell-as? Xaṭer Rebbi d aɣ-d-yenna di Lqur'an Lkarim, fi surat Lmulk, laya tis snat. Yenna-d: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ixleq-d lmut, ixleq-d lḥayat, tudert, mbeɛd ifka-yaɣ-d risala, yenna-ak ad ken-jerrbeɣ. Ajerreb-nni ara ɣ-ijerreb, yewɛer. Ad ɣ-ijerreb, cfut-as i lqawaɛid-agi, trois règles asasiya. La première, ad ɣ-ijerreb Rebbi s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Yella wi yesɛan fiche de vœux gar ifassen-is, biṭaqat rraɣabat, c'est-à-dire ad k-yini Rebbi, a leflani, a Ɛebderreḥman, acu tebɣiḍ? Acu tebɣiḍ ad k-jerrbeɣ, acu tebɣiḍ ara? Yella wi yextaren d yiwen? Walu. Yiwen deg-neɣ ur yesɛa fiche de vœux. Ad ɣ-ijerreb Rebbi s wayen yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ad ɣ-ijerreb Rebbi melmi yebɣa, mačči melmi nebɣa. Xaṭer tikwal nekkni daɣen nettextiri. Ma tusa-d lmut di lɛid, ya ɛaǧaba, lukan kan yemmut après neɣ avant. Acu dexlek? Yella wi d-icawer. Mačči d ccɣel-ik. Ccɣel-ik i d mreḥba, s tikci Rebbi ufrat. Ṣafi, d netta ara ixtiren lweqt, mačči d nekkni. La troisième règle, ad ɣ-ijerreb Rebbi subḥanu akken i yebɣa, mačči akken i nebɣa. Ur nextar ara walu. Tagi qaɛida asasiya, aql-aɣ di ttemhid. Zid, toujours di lmuqeddima, الصبر فضيلة يحتاج إليه الإنسان. D yiwet lfaḍila. Ma d nekkni fi laxlaq, التحلي بالفضائل والتخلي عن الرذائل. فضيلة الصبر فضيلة يحتاج إليها الإنسان في دينه ودنياه. Yerna ṣṣber neḥwaǧ-it i ddin. Bac ad tẓallem, teḥwaǧeḍ ṣṣber. Illa tura yiwen iqqim deg uxxam, yefter bien, télécommande, ikkes, yeṭṭes déjà, yeṭṭes. C'est normal. Ixi, ki tetɣedda tettekka. Hḍur tɣedda tettekka. Keččini teddmeḍ-d iman-ik, truḥeḍ ɣer lǧameɛ. Teḥwaǧeḍ ṣṣber. Iẓẓal-it lefjer, teḥwaǧeḍ ṣṣber. I Remḍan, hataya, ḥeqqa mreḥba. Ha, aseggas-a kecmet di les 18, ha? Attention, hataya. Ɛeddan wussan leɛwam ackit, ma sha Allah, di décembre, février, janvier, hataya. Mkul ḥaǧa teḥwaǧ ṣṣber, d ddin, u d ddunit dɣa, surtout tinna. Surtout ddunit, ddunit tesɛa les surprises. D leɛǧeb. Jamais d-ikker yiwen, ak-yini ass-agi sɛiɣ l'ordre du jour. Tikwal l'ordre du jour iruḥ anda nniḍen akk. Akken sina umeksa zik, yenna-yi-d ma d-iksa akka, iruḥ iksa anda nniḍen. Wellah ma yeẓra yiwen amek. Ah, c'est pour ça qqaren Leqbayel. Ah ouais, ma sha Allah. Les jeunes. Qqaren-ak lɛebd yettḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Lɛebd yettḥebbir, yettplanifier, ixeddem les plans, mais finalement, la décision finale ad tuɣal ar ɣur-s. Lɛebd yettḥebbir, Rebbi yettdebbir. Ih, daɣ, الدنيا دار امتحان. C'est-à-dire, limtiḥan mačči kan d lbak. Xaṭi, الدنيا كلها امتحانات. Ayɣer neḥwaǧ lmewḍuɛ-agi? Parce que akken yekcem unebdu, ḍrunt lmacakil. Ugad ay yesɛeddin lbak, ima d arrac, ima d imawlan. Ima d arrac, yeffeɣ-iten leɛqel, lukan ad ixṣer lbak tenger, am akken ddunit merra attan di lbak. Wagi mačči d ṣṣeḥ, wagi mačči d tidet. Lbak d yiwen imtiḥan d amecṭuḥ di limtiḥanat ɣezzifen di ddunit. Xaṭer mi yeḥseb ddunit merra d lbak, ma yexṣer lbak, dɣa terwi fell-as, ad ixdem leɛǧeb deg yiman-is. Tikwal daɣen imawlan, Rebbi yehdihum, ad sen-qqaren i warraw-nsen: "Ḍebber aqerru-k, ad trebḥeḍ, ad d-tawiḍ lbak neɣ ḍebber aqerru-k." Tikwal iḍebber aqerru-s. Balak ad ineɣ iman-is, balak ad yehlek, balak ad yaf iman-is di sbiṭar, ad yaf iman-is ɣer les psychologues, ad yaf iman-is. Ay imawlan, i wudem n Rebbi, in-as i mmi-k neɣ i yelli-k: "Ɣer, ambeɛd eǧǧ-itt i Rebbi. أنت ملزم ببذل عناية وليس بتحقيق غاية." D aya, afellaḥ izreɛ-itt, yeǧǧa-tt. Après, mreḥba s tikci n Rebbi. Ma trebḥem, a lxir a rrbeḥ. Ma tusa-d lexṣara, rrbeḥ d lexṣara d atmaten. Sɛu lkuraj ad trebḥeḍ ass nniḍen u xlaṣ. D kunwi i ilaq ad txedmem ifadden i dderya-nwen. U lmufajaat, ttijara d leqraya, mačči d yiwet, limtiḥanat n ddunit mačči d yiwet. Kfiɣ lmuqeddima, tura kecmeɣ nnuqṭa tamezwarut. Awwalan, ad nehḍer taɛrif ṣṣebr, la définition n ṣṣebr. Mi ara d-tiniḍ ṣṣebr, acu lmeɛna-is? Meɛna-is حبس النفس على ما يقتضيه الشرع والعقل. Yeɛni tanefsit-ik, ḥbes-itt akken i d-yenna ccreɛ, u akken i d-yenna leɛqel d lmeɛqul. Tesɛiḍ ccreɛ, la première référence, la deuxième, d leɛqel. Akken i k-d-nnan xdem. Ma txulfeḍ sin-agi, ça veut dire ur teṣbireḍ ara. Yella ttaɛrif wayeḍ, meɛna-is حبس النفس عن الجزع والسخط. Ula qqar bnadem ad yeǧzeɛ, ad yesxeḍ iman-is, ad yetqelleq, wa ad yehlek, wa ad yini yir meslay, neɣ balak ad yeǧǧ akk ṭṭaɛat i ixeddem ɛla ǧal ma yeḍra-yas ayen ur yebɣi wara. Daɣ, ṣṣebr nnan-d هو تحمل للمكاره والنكبات. Meɛna win ara irefden tilufa, lmeḥna, wagi mi qqaren ṣṣabr. Daɣ nnan-d الصبر مبيد للهموم والأحزان. D acu i imeḥḥun lehmum, i yettekksen leḥzen, d ṣṣber. C'est un grand remède, d ddwa efficace, 100%. Win t-yesɛan, am sseɛd-is. Yella yiwen n wawal icudd ar ṣṣber, qqaren-as lmuṣabara. معناه مطاولة الغير في الصبر. Rebbi di Lqur'an Lkarim i d-yenna: "اصبروا وصابروا". Acu lmeɛna, ya lferq gar-asen? Ṣṣber, rfed lmeḥna, rfed. Ṣabiru, meɛna twalaḍ yiwen iṣber, ṣber akter-is. Telha daɣ tagi. Imuḍan di sbiṭar. Iwala yiwen yeṣber, as-yini kan ṣebreɣ akter. C'est-à-dire, ad temnafasen deg wayen yelhan. Wara yesɛun ṣṣber akter. Wara yesɛun ṣṣber akter. Yiwen wass qqaren Ɛanter, meɛruf, Ɛanter bin Ceddad. Qqaren icaɛ yisem-ik, acu tesɛiḍ de spécial, yeɛni? Keččini Superman, neɣ acu? Amek akka tettwassneḍ d argaz ukada Ɛanter, ula deg wawal am Ɛanter? Ini-as, ad k-d-ǧawbeɣ s la pratique. Ini-as, ɣeẓ aḍad-iw, nekk ad ɣeẓɣeɣ aḍad-ik. Ɛanter aḍad-is iǧǧa-t deg yimi uqemmuc n uxṣim-is, netta daɣ kif kif, c'est réciproque. Win ad tɣeẓ, win ad tɣeẓ. Iwɛer tuɣmas, a ǧmaɛat lxir, iwɛer-it. Lḥaṣul, Ɛanter yessufri, mais normal, ṣber. Win nniḍen, ilaci. Ini-as, wacu k-ɣelbeɣ nekkini? Ula nekkini iqerḥ-iyi am kečč, kif kif. Le mal, c'est le même. Tqerḥ-ik, iqerḥ-iyi. Acu as-qqareɣ? Ad ṣebreɣ cwiṭ bac ad ilaci netta. D aya kan. Yesɛa la vitesse n zzyada fell-as. Hada ma kan. Zik, smeḥt-iyi, ugad ma yerreẓ-ik yiwen, ma yerreẓ, aniwer i t-ttawin? Tura llan les sbiṭarat, les spécialistes, ad s-xedmen. I zik aniwer i t-ttawin? Win yerrẓen. S ajebbar. Ajebbar, akka i s-qqaren. Ajebbar ur yesɛi ara l'anesthésie, ur yesɛi ara walu. Ad k-iɛiwed taruẓi, ad k-ixedmen. Yeḥka-yi-d yiwen ujebbar, yenna-yak yusa-d ɣur-i yiwen umexluq, d aẓawali n ṭṭerf, yerreẓ ufus-is. Yenna-yak, nniɣ-as, nekk d ajebbar, ttɛawadeɣ taruẓi, ur sɛiɣ l'anesthésie, ur sɛiɣ walu. Yenna-yas, ma tesɛiḍ lkuraj, d amexluq-nni, ddunit akk, yenna-yas, ala win i sɛiɣ. Walit kan lejwab. Ini-as, ur sɛiɣ ara walu i ddunit-agi, siwa lkuraj. Ini-as, rẓ afus yerrẓen, rẓ afus ur nerriẓ, rẓ kullec. Lmeɛna n wawal, wagi lmeɛna-is lmuṣabara. Yella wawal nniḍen, al-iṣtibar. Lqur'an, Rebbi subḥanu: "وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها", fi surati Ṭaha, laya 132. Acu i lmeɛna-is iṣtabir? Al-iṣtibar, معناه زيادة التحمل أو الاحتمال في الصبر. C'est-à-dire, tṣebreḍ, première étape, deuxième étape, tṣebreḍ akter n wayen ṣebren wiyaḍ, troisième étape, c'est le top, ad tṣebreḍ alamma tebɣa ad tawḍeḍ maqam l-anbiya. Maqam l-anbiya yewɛer, walakin ur yebɛid ara di ssuluk-agi, ur yebɛid ara. Mačči di nnubuwa, nnubuwa xaṭi ur s-yezmir yiwen, xaṭer Rebbi i tt-yettaken. Walakin di qadiyat l-axlaq, izmer ad tesɛuḍ axlaq l-anbiya ɛadi, wagi xuluq min axlaq l-anbiya, am akka d-necreḥ baɛd ḥin. ثانيا، النقطة الثانية، ad nehder cwiya الصبر في القرآن الكريم. Qbel ad nekcem di ssunna, ilaq ad nefk النقطة الثانية، الصبر di Lqur'an Lkarim. أكثر من 90 مرة i d-yebder Rebbi subḥanu ṣṣber. Ccifr-agi meqqer bezzaf. أكثر من 90 مرة. Yebder-d Rebbi subḥanu s 12, yeɛni, n lǧihat. 12 n wudmawen i d-yebder Rebbi subḥanu ṣṣber. Ṣebret yid-i bac ad d-nawi 12. C'est pour ça nniɣ-awen-d ilaq ad t-nebḍu f sin yeḥricen, lmewḍuɛ-agi ɣezzif. 12 n wudmawen i s i d-yusa ṣṣber di Leqran, ɛla laqal. Udem amezwaru, الأمر بالصبر, yeɛni Rebbi subḥanu yumer-d imdanen bac ad ṣebren. Layat aṭas i yellan, منها, yenna-d fi surat Lbaqara, laya 153: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. A lmumnin, teḥwaǧem aɛwin. S wacu ad tawim aɛwin? Si ṣṣber, si tẓallit. Illa yiwen, qqaren-as صاحب كتاب الإنسان ذلك المجهول، Alexis Carrel. Alexis Carrel. Wagi yewwi le prix Nobel, yeɛni d amusnaw ameqqran. Asmi d-yehder tẓallit, yenna-d ulac d acu yettaken l'énergie, ṭṭaqa, i bnadem am tẓallit. Taẓallit, mi truḥeḍ ad tfecleḍ, ad teɛyuḍ, taẓallit ad k-tefk ifadden, ad k-tfortifier, ad k-tefk lqewwa. C'est pour ça Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ṣṣber, f ad nettmeslay ass-a, akked tẓallit. Laya tayeḍ Rebbi yenna-d fi surat Ali Ɛimran, laya 200: اصبروا وصابروا. اصبروا وصابروا، اصبروا وصابروا. Laya 127 min surat Nneḥl, Rebbi yenna-d: واصبر وما صبرك إلا بالله. Akken tebɣuḍ tesɛiḍ ṣṣber ay atmaten, ur d-qqar ara inu, d Rebbi i k-yefkan ṣṣber. وما صبرك إلا بالله. Yenna-d: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Tagi xaṣṣa بالنبي صلى الله عليه وسلم, surat Al-Aḥqaf, laya 35. Ṭayyeb. Udem wis sin, النهي عن ضده. Yumer-aɣ-id ṣṣber. 2, yenna-d: ḥedret ur tettilim ara si ṣṣabirin. Nehyi. Ḥedret ad txedmem lxedma n wigad ur neṣbir. Daɣ aṭas n layat, ad d-xtireɣ snat. Tamezwarut fi surat Al-Anfal, laya 15, Tizi Uzzu. فلا تولوهم الأدبار. Al-adbar, aywa, mbeɛd Ṛebbi subḥanu, mi ɣ-d-yenna awal-agi, لأن التولي المقصود به ترك للصبر. Yenna-d aya uxra fi surat Al Ɛimran 139: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. قبول الهوان معناه تخلي عن الصبر. Wagi lmeqṣud. Ad nuɣal s udem wis tlata. الثناء على الصابرين. Wigad iṣebren, Ṛebbi imdeḥ-iten, Ṛebbi icekkeṛ-iten. Yenna-d fi surat Lbaqara 177: والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Tagi tewɛer ciṭṭaḥ, c'est des doses. Muqel kan, illa win iṣber i tawla, ur iṣbir ara i tuɣmest. Ah, wakin i tuɣmest, non, jamais. Ulamma tusa-d tuɣmest i yiwen wass, 364 nuits yeṭṭes. Numéro 365, tḥerrek tuɣmest. F 11 n yiḍ, ulac ṭṭbib, ulac walu. Dɣa yeffeɣ-it leɛqel, yettdewwir deg couloir, di tkuzint, melmi ara yili wass, melmi ara yekfu yiḍ, ya ɛaǧaba, ihuh, tettuḍ 364 normal i tɛaceḍ, yiwen yiḍ, ini-as mreḥba. Ad tẓer acu teswa tuɣmest. Toujours tettripundi, mi s-tefkiḍ aɣrum tfeẓẓit, iruḥ. Acḥal i service i k-texdem, ya ɛaǧaba. Efk-as un petit congé kan akka d amectiṭuḥ, a sidi, yiwen. Nniɛam, yiwen mi yettɛic akked nniɛam, mi tettu belli d nniɛam, ɛla balek, puisque llant, c'est normal. Tout va bien, RAS. Afus ad d-iddem aɣrum, ad t-yefk s aqemmuc. Dagi, le service-agi n tuɣmas ixdem ccɣel-is, bien. A sidi n baba, yečča, yeswa, yekker, ma yenna-d lḥemdullah, déjà labas. Muckila. Lidalik Ṛebbi subḥanu yenna-d, ad ken-d-fkeɣ des doses. والصابرين في البأساء، زيد، والضراء، زيد، وحين البأس. Après yenna-d: أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Surat Lbaqara 177. Yenna-d Ṛebbi fi ayatin uxra daɣ: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. Tagi d tewɛer. Haka, mačči d timecṭaḥ-agi, d tawla, neɣ d tuɣmest, neɣ, jamais, neɣ yiwen ixdem ttijara, ixdem leḥsab ad irbeḥ 100 melyun, irbeḥ kan 90. Dɣa yeffeɣ-it leɛqel. 10 melyun ruḥen-iyi, mačči d tawaɣit. Acu d axeṣṣar-agi? Les calculs akk ruḥen. Aya, comptable, assemblée générale, acu yeḍran? Acu yeḍran? Trebḥeḍ 90 melyun, mebruk ɛlik, ḥmed Ṛebbi, ur texsireḍ ara. I ma d lexsara, amek i tqableḍ? Ṛebbi subḥanu yenna-d: مستهم البأساء والضراء. Après le top, yenna-d: وزلزلوا. Imagine kan le terme-agi, زلزلوا. C'est-à-dire, tikwal ad d-ɣlint fell-ak lmuṣibat, ccɣel n zzelzlat. Tesɛiḍ amuḍin deg uxxam, tiwiḍ l'hôpital, tiwiḍ s axxam, iɣli wayeḍ, tiwiḍ wayeḍ, idrimen ulac, mbeɛd teddim-as ṭumubil, txedmeḍ l'accident. Bɛid ccreɛ ɛla kulli ḥal. Mais c'est une préparation psychique, morale, ilaq bnadem ad iheggi i yiman-is i les surprises n ddunit. Ma yella tout va bien, lxir a rrbeḥ. نسأل الله العفو والعافية. Ama d abik talwit, lehna, sser d liser, lxir a Ṛebbi. I walakin ma yusa-d wayeḍ, haw d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu slet i layat. Ṛebbi, di lweqt-is i d-tenzel aya-agi, bien sûr. Ini-as: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Ad truḥ, ad truḥ, ad tewɛer, ad tewɛer, ad tiqsiḥ, ad tiqsiḥ. Ma tṣebreḍ, uf, Ṛebbi ad tt-id-ikser. إن مع العسر يسرا. Mačči بعد العسر, ala, إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وعلماء الشريعة قالوا: الأمر إذا ضاق اتسع. Ad teḍyeq, ad teḍyeq, ad teḍyeq, ad tuɣal ad tewseɛ. Aywa. Tura ad nuɣal. Udem wis rebɛa, الفوز بمعية الله. A win iṣebren, Ṛebbi atan yid-k. Tagi daɣ tgerrez. Asin ṣafi, bac ad yili Ṛebbi yid-i ad ṣebreɣ. Ack-ik. Txedmeḍ bonne affaire. Ṛebbi yid-k. Lukan d aselmum i k-ak-inna lmumnin, ak-inin ما تخافش، رانا معاك, ad tesɛuḍ lkuraj. I ma yella d Ṛebbi atan yid-k. Mata, ma tṣebreḍ Ṛebbi yid-k. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Acu d-inna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim? Inna-d: واصبروا إن الله مع الصابرين. Ṛebbi مع الصابرين. Al-Anfal 46. سورة البقرة 149، نفس الآية موجودة في سورة الأنفال 66. Ṛebbi yenna-d: والله مع الصابرين. U yeqqar Ibn Ɛaṭa Allah As-Sakandari, wagi d aḥeddad n wawal, yenna-d: من وجد الله فماذا فقد؟ Win yufan Ṛebbi ɣer tama-s, d acu s-iruḥen? ومن فقد الله فماذا وجد؟ I ma yeǧǧa-k Ṛebbi, acu i k-d-yeggran? As-tiniḍ ggrant-iyi-d tuyat, عندي المال وعندي الرجال. Allah ya Ṛebbi, Allah. Ma ɛendek walu, ma yeǧǧa-k Ṛebbi. Attention. من اعتمد على الناس مل، ومن اعتمد على عقله ضل، ومن اعتمد على علمه زل، ومن اعتمد على ماله قل، ومن اعتمد على الله فلا ضل ولا زل ولا قل ولا مل. Point. Jemɛeḍ-tent kullec, kullec ad ifnu. Ama d tuyat ad ɣlint, ama d irgazen ad k-ǧǧen, ama d adrim ad ak-iruḥ, kullec ad iruḥ, ad d-yeqqim Ṛebbi. C'est pour ça yenna-d: والله مع الصابرين. Udem wis xemsa. Yenna-d Ṛebbi subḥanu, yeɛni udem-agi wis xemsa, الصبر طريق لنيل محبة الله. En plus, mačči kan ad yili yid-k, ad k-iḥemmel. Dɣa tagi telha, illa wa d-yinin diri-tt, iḥemmel-ik Ṛebbi. Alors, ma iḥemmel-ik kan wemdan, ad tferḥeḍ. I ma yella iḥemmel-ik Ṛebbi, ḥeqqa بالمناسبة ḥemmleɣ-ken, أحبكم في الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحب في الله, tagi daɣ d ayen igerrzen. Ma ntezzi di leḥmala, ad nɛic tudert d liser. Ad nettixer akk lecɣal n wiyaḍ, xaṭer deg unebdu ad tilint lmacakil. Ad d-asen les immigrés, ad nehder qbel ad d-awḍen. La akka, Ccix Racid? Ad nehder les immigrés ad d-awḍen. Les immigrés ma d-asen, ad xedmen tikwal lmacakil. Ad d-yas, ad iɛass talast, ad iɛass tamurt, tazemmurt, lmacakil. Akin yerna ḥareɣ, ttɣawaleɣ, akini Paris, ay tettraǧu Paris. Ɣaka, ad nehder, madam ulac-iten, ad nehder librement. Bɣiɣ ad d-iniɣ anebdu n lmacakil. Anebdu, ttilint deg-s lmacakil s waṭas. Ula d timeɣriwin, tikwal ttuɣalent s ayen nniḍen. Surtout ma yekcem directeur général. Ɣaka isemma, directeur général anwa? DG, disc jockey. Aɣ-d-slent tlawin. D nitenti i yesɛan le pouvoir axir-nneɣ, ya. Ad tent-iɛin Ṛebbi, wa ɣ-iɛiwen Ṛebbi, ad neǧǧ lɣaci tranquille. Ur nettqabal ara nniɛma s lmeɛṣiya. Ad texdem tameɣra alamma avant lefjer, swaswa. Dɣa ad d-yas cciṭan, c'est bon, ad teṭṭes tura. Mi mun yettẓallan ad tt-yeǧǧ. Yeɛya meskin, ihuh. Si ṣṣbeḥ iqeddec, tura ad yeẓẓal. Ixi Allahu ɣafur raḥim. Acu ken-yuɣen akka? Daymen cay d lɛiqab. Ɣafur raḥim, yesher almi d 4 n ṣṣbeḥ, yerna lferḥ ittewfar-as. Tuɣal d les extrémistes, acu ken-yuɣen akka? Tesɛa yiwen n mmi-s, ur txeddem ara tameɣra alamma d ṣṣbeḥ. Tagi d yir lɛeqliya. S lferḥ ittewfar-as, walakin ur tḍurru ara atmaten-ik. Wa yebɣa ad yeṭṭes, wa d amsafer, wa d axeddam, wa la yeqqar, wa d amuḍin, wa kada. Ur ttqabal ara nniɛma s lmeɛṣiya. Alors, Ṛebbi subḥanu iḥemmel-iten, ṣṣabirin, acu d-yenna? Yenna-d: والله يحب الصابرين. Ṛebbi iḥemmel ṣṣabirin. Udem wis setta, الصبر طريق لنيل الخيرية. A win ibɣan ad yili mxeyyer, le barème n Ṛebbi subḥanahu d wa. Lemxeyyer di lɣaci, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer, d wigad iṣebren. Hata acu d-yenna Ṛebbi di Lqur'an, fi surat Nnisa 25, daɣ surat Nneḥl 126, yenna-d: "وإن تصبروا خير لكم." Yenna-d: "ولئن صبرتم لهو خير للصابرين." Udem wis sebɛa, الصبر سبيل لنيل البشرى. A win yebɣa ad t-id-issefreḥ Ṛebbi subḥanahu, ad t-id-issefreḥ, ad yeqbel ṣṣber, u ad yawi aɛwin n ṣṣber. Yenna-d, surat Lbaqara 155: "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Ṛebbi ad ken-id-jerrbeɣ s cwiṭ, yeɛni بشيء, cwiṭ n lxuf, cwiṭ n laẓ, cwiṭ kada, cwiṭ n lexsara, cwiṭ kan. Akken yenna-d, win iṣebren, ama sseɛd-is ad yefreḥ. وبشر الصابرين. Anwi wigad i d-innan: "إنا لله وإنا إليه راجعون"? Ama sseɛd-ik ma tṣebreḍ, ma k-d-ifk Ṛebbi lmuṣiba. Qqaren zik Leqbayel, mi d-teɣli lmuṣiba deg uxxam, lmut mi ara tẓur axxam, wa yeṣber, wa yeqber. Deux catégories i yellan. Lmumen yeṣber, wayeḍ yeqber. Yerna ma yeqber, d acu i yezmer ad t-yexdem? Jamais. Ẓrem ay atmaten, ad d-fkeɣ yiwen lmatal. Ma nwala yiwen iruḥ yemmut-as mmi-s. Walit kan ccɣel, un scénario. Yiwet n l'image akkenni, yiwen yemmut-as mmi-s. Acu ad d-nini? فقد ولده. Walakin ilaq ad nwali ayen nniḍen. D acu-t? Ad d-yini: أب فقد ولده، رب استرد أمانته. Deuxième chapitre. Ilaq ad s-nkemmel. Baba-s iruḥ-as mmi-s, Ṛebbi yejmeɛ lamana-is. Ma ur d-tenniḍ ara Ṛebbi yejmeɛ lamana-is, ad tetqellqeḍ, u ad thelkeḍ, ad k-yeffeɣ leɛqel, normal. Baba-s iruḥ-as mmi-s, neɣ immut-as mmi-s, Ṛebbi subḥanu yerra lamana-is. Hada ma kan. Akken texdem lmer'a ṣṣaliḥa di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen uṣeḥbi iruḥ d amsafer, ad yinig, isafer. Ulac les portables am tura. Allô, mmi-k ay yettmettat. Pas de portable, pas de walu. Asmi d-yuɣal si ttijara, aggur neɣ cehrayen yuɣal si ttijara, tameṭṭut-is ur tqubel ara di berra. A leflani, a mmi-k yemmut, kada. Xaṭi. Asmi d-yiweḍ, iseqsa ɣef mmi-s, anda yella mmi? Tenna-yas, iṭṭes yiwen n yiḍes. Yaxi lmut d weltma-s n yiḍes. Ur teskaddeb ara. Iṭṭes yiwen n yiḍes acek-it. Mbeɛd, asmi tt-yeḥres akken anda yella, anda yella, tenna-yas: "Déjà nekk aql-i rfiɣ, aql-i zeɛfeɣ." D acu kem-izeɛfen? Tenna-yas: "Taǧaret-iw terḍel-iyi-d yiwet n tɣawsa. Qbel ad kfuɣ ccɣel-iw, tejmeɛ-itt." Tenna-yas, yenna-yas: "Ur zeɛɛef ara, d lamana-is, terra-tt." Tenna-yas: "I keččini, i ma yella Ṛebbi yerra lamana-is?" Yenna-yas: "إنا لله وإنا إليه راجعون." Tceggeɛ-as SMS, ifhem-it. Normal. Message. Ulac lfeqɛa, ulac urfan, ulac agejdur, ulac walu. Normal. C'est bon. Alors, أب فقد ولده، ولكن رب استرد عبده وأمانته. Idan, udem wis tmanya, الصبر سبيل لنيل درجة أولي العزم، neɣ أهل العزم. Tagi tewɛer a jmaɛt lxir. Tewɛer mliḥ. Win yebɣan ad yaweḍ درجة أهل العزم. Déjà Ṛebbi subḥanu yenna-yas i nnbi-is awal-agi ad teslem mbeɛd. Fi surat Ccura 43, acu d-yenna Ṛebbi? "ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور." A win yebɣan ad yaweḍ ddaraǧa-agi ɛlayen, lɛezm, tagi ddaraǧa ɛlayen, Ad yeṣber, d abrid n ṣṣber ara k-yessiwḍen ɣer ddaraǧa-agi. Udem wis tesɛa, الصبر سبيل لنيل النصر. الصبر ضمان للنصر. Yeɛni, akken i tṣebrem, ad ken-yenṣer. Ttaǧer, ma yexṣer yeṣber, Ṛebbi ad t-yenṣer. Wigad agarraw-agi neɣ iqqaren, ma yella sɛeddan lbak, xeṣren, ṣebren, Ṛebbi ad ten-yenṣer. Ad sen-ifk Ṛebbi rrbeḥ ur nfekku, ur nettkeffu, ur nkeffu ara. Aseggas-a neɣ qabel neɣ wawel, mi yebɣa Ṛebbi subḥanu. Ama d sixième, ama d BEF, ama d l'ingéniorat, ama أي شهادة من الشهادات. Xaṭer l'atmosphère-agi n les examens tikwal ssufuɣent leɛqel. Mi ilaq ad nbeddel ciṭṭaḥ tamuɣli-nneɣ i limtiḥanat. Aywa, Ṛebbi yenna-d: بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. آل عمران 125. Dagi Ṛebbi subḥanahu yefka-yasen-d, idɛem-iten s lmalaika. وذلك من أسباب النصر. Di Lqur'an Ṛebbi yenna-d: ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Mačči efk-aɣ-d cwiṭ n ṣṣber, arḍel-neɣ kilu, afriɣ, a Ṛebbi efk-aɣ-d mebla cceḥḥa ṣṣber, أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Udem wis 10, الصبر سبيل لنيل الأجر بغير حساب. Adɣa wagi ur ixuṣ ara. A win yebɣan ad s-yefk Ṛebbi lajer mebla leḥsab, ad yeṣber. Mkul ɛibada yefka-yas Ṛebbi lkuṭa-ines n lḥasanat. بما فيها صلاة الجماعة، tesɛa 27 daraǧa. Walakin Ṛebbi subḥanahu imi d-yiweḍ ɣer ṣṣber, yenna-d: ad ken-fkeɣ lajer mebla leḥsab. Ṛebbi yenna-d في سورة الزمر, الآية 10: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Udem wis 11: الصبر سبيل لنيل درجة الإمامة. Win yebɣan ad yuɣal d limam fi lhidaya, درجة الإمامة درجة عالية. Ṛebbi yenna-d في سورة السجدة, الآية 24: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Almi ṣebren, wwḍen درجة الإمامة، وكانوا بآياتنا يوقنون. Udem aneggaru, wis 12, Ṛebbi yenna-d, yeɛni udem-agi wis 12, ṣṣebru d abrid yettawin ɣer lǧennet. Raccourci, ṭariq raccourci ɣer lǧenna. واش قال ربي سبحانه؟ والملائكة يدخلون عليهم. Imaginez kan iman-nneɣ akk, aql-aɣ di lǧennet. Après ad kecmen, mačči d lɣaci, d lmalaika, ad kecmen من كل باب. C'est un plaisir, a jmaɛt lxir. Imaginez kan akka, qqen allen-ik ad tafeḍ iman-ik di lǧennet. Mačči d aya? Muqel kan aya ack-itt, surat Rreɛd i d-tusa, bac ad s-necfu. الآية الراعدة، 23، 24. Ṛebbi yenna-d: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Mkul tawwurt tekcem-d lmalayika. سلام عليكم. Ad ken-qqaren sslam Ṛebbi fell-awen, la slama-nwen. Ayɣer? بما صبرتم. Visa d'entrée. Temtem, سلام عليكم بما صبرتم. Tagi d lviza. Bla ma txedmeḍ la chaîne, bla tamusni, bla. Sɛu kan ṣṣber deg wul-ik, ad tesleḍ i laya ack-itt. Mbeɛd, acu d-yenna Ṛebbi? فنعم عقبى الدار. Ay axxam igerrzen, axxam aseɛdi, tagi d tayara yelhan, حسن الخاتمة. Tura di lxatima, ثالثا, ad d-fkeɣ kan nnuqṭa, الصبر من صفات الأنبياء والمرسلين. La théorie, neḥwaǧ la pratique. Lanbiya u ṛṛusul, qbel ad ken-ijerreb Ṛebbi, ad ɣ-ijerreb Ṛebbi, ijerreb-iten. Yenna-d Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أشد الناس بلاء ثم الأمثل فالأمثل. Ulac wi ijerreb Ṛebbi am lanbiya. Après wiyaḍ ad xedmen la chaîne deffir lanbiya. A win yebɣan ad ixdem la chaîne deffir lanbiya, ad yesɛu ṣṣber. Ad d-fkeɣ baɛḍ lamtila. Ad nezwir deg umezwaru, anwi d amezwaru ad nehder fell-as? Ayyub. Ula deg wawal am Ayyub. Akin a Ṛebbi efk-aɣ ṣṣber n Sidna Ayyub. Tamacahut-is meqqert, ijerreb-it Ṛebbi s mkul lehlak. Walakin après yeṣber, kac nhar neḥku tamacahut-is, yeṣber, mbeɛd Ṛebbi acu d-yenna? Aya ɛajiba fi surati Ṣad, aya 44: إنا وجدناه صابرا. Yufa-t-id Ṛebbi yeṣber. Yiwen d yiwen, ad iruḥ iẓer-d yiwen di sbiṭar, ad d-iniḍ, wellah ar tin ufiɣ iṣber. Igerrez wawal-agi, ufiɣ-t-in yeṣber. Ṛebbi yenna-d: إنا وجدناه صابرا، نعم العبد إنه أواب. نعم العبد إنه أواب. Ismaɛil, نموذج آخر, Sidna Ismaɛil, tamacahut-is tessnem-tt, baba-s Ibrahim yurga deg yiḍ, ini-as ad k-zluɣ, aṣbeḥ kan ini-as direct, targit annect-ilat. Ini-as: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Acu ad tiniḍ a mmi? Ini-as mmi-s, ini-as: قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. A baba, xdem ayen i k-d-yenna Ṛebbi, ay d-tafeḍ ncallah seg wigad iṣebren. Surat Ṣṣafat, aya 102. Sidna Yeɛqub, iruḥ-as mmi-s Yusuf. Tamacahut-is teẓram-tt. D atmaten-is i yefkan deg-s afus, teẓram-tt. Asmi d-uɣalen tameddit zeɛma ttrun ukad ila axirih, acu sen-yenna Ayyub? Yenna-yasen: فصبر جميل، فصبر جميل، يعني صبر بسكون ويقين بلا جزع. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Surat Yusef, laya 18. Après, iruḥ-as mmi-s wayeḍ, Benyamin. Normalement, ad tejreḥ tasa-s akteṛ. Ad tini, bon, tamezwarut ṣebreɣ, mi tura wellah walu. Ad ssufɣeɣ-tt-id anda yella, si lqaɛa neɣ seg igenni. Lukan d yiwen am nekkni akka ara s-yini. Malgré ça, yejreḥ deuxième fois akken yeṣber. Acu d-yenna? Akken d-iḥka Lqur'an fi surati Yusuf, laya 83. Yenna-yas: فصبر جميل. Mi tḥaǧa laya teɛǧeb-iyi, ɛǧiba, din i yesɛa l'espoir akteṛ. Normalement ad idiguti gaɛ, ad yayes. Amek iruḥ umezwaru, ur d-yuɣal ara, iruḥ le deuxième, akkenni, yenna-yas: فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Allah ya Ṛebbi, Allah. Din i yesɛa ṭṭmeɛ ameqqran, yenna-yas tura Ṛebbi yezmer ad ten-id-yerr i sin. U d ayen i yeḍran, uɣal-d i sin, ččur-asen-d tawwurt, a lxir a rrbeḥ. Ad tt-nextem s Muḥemmed صلى الله عليه وسلم: ما تفرق عند غيره من الأخلاق اجتمعت لديه. D Ṛebbi i t-ixtaren a jmaɛet lxir, nekkni nesɛa zzher, aql-aɣ yid-s, ça va. C'est bon. لكل أمة رسول. Wellah, mi ɣriɣ laya-agi, ad ferḥeɣ d leɛjeb akk. Ah, ntaɛ ṣṣeḥ. Ça veut dire, nesɛa zzher iṣaḥ-aɣ-d netta. Akken ma llan d lanbiya-nneɣ, d imceggɛen n Ṛebbi, numen yes-sen kamel. Netta d aneggaru, numen yes-s, u numen yes-sen akken ma llan, ya Ṛebbi, lḥemdullah. Daɣen netta yesɛa xuluq ṣṣebr. الوقت لا يسمح بالتفصيل, ad fkeɣ kan tlata layat tixfifanin. Tamezwarut, Ṛebbi yenna-yas fi surati Yunus, laya 109: واتبع ما يوحى إليك. Ayen i d-inzel Ṛebbi fell-ak, tbeɛ-it, Lqur'an Lkarim. واصبر, meɛna dmu ad tafeḍ uguren, ad tafeḍ lmeḥnat, ad k-ittrajun deg ubrid. وحتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Tagi laya tis snat, Surat Al-Anɛam 37, 34, Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: ولقد كذبت رسل من قبلك. Mačči kečč i d amezwaru, llan ṛṛusul i k-yezwaren, skaddben-ten yimdanen. Ini-as Ṛebbi i Nnbi صلى الله عليه وسلم: فصبروا, ṣebren, ilaq ad tṣebreḍ am nitni. على ما كذبوا, imi ten-skadben, وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Laya taneggarut, surat Al-Aḥqaf, laya 35, Ṛebbi yenna-yas i Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: "Ṣber", walakin mačči ṣber amecṭuḥ, yenna-yas: "Ṣber akken ṣebren أولو العزم من الرسل." Anwi d أولو العزم? Xemsa, netta d wis xemsa, illa Sidna Nuḥ, amɣar n lanbiya, illa Sidna Ibrahim, illa Sidna Musa, illa Sidna Ɛisa, illa Sidna Muḥemmed, عليهم الصلاة والسلام جميعا. Yenna-yas Ṛebbi subḥanahu: "فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل." النقطة الرابعة, ad nehder ɣef ṣṣber di ssunna, di الجزء الثاني. والسلام عليكم ورحمة المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإيمان.